Āhia, Īnāhia, Rauna tuatoru. Whakarongo, Titiro, Kī mai Māori, Patapatai. Pātai tuatahi. Āhea koe haere atu ai ki Whakatāne? Āpōpō au haere atu ai ki Whakatāne. Āhea koe hoki mai ai ki Te Whanganui-ā-Tara? Ā te Rātapu au hoki mai ai ki Te Whanganui-ā-Tara. Āhea tō māmā haere mai ai mō te huritau? Āpōpō tōku māmā haere mai ai mō te huritau. Āhea ia hoki atu ai ki tōna kāinga? Ā tērā wiki ia hoki atu ai ki tōna kāinga. Āhea te huritau tīmata ai? Ā te ono karaka te huritau tīmata ai. Ināhea tō tuakana i tae mai ai? Inā pō tōku tuakana i tae mai ai. Ināhea ia i hoki mai ai i Taupō? Inātahi rā ia i hoki mai ai i Taupō. Ināhea te pōwhiri i tīmata ai? I te whā karaka te pōwhiri tīmata ai. Ināhea ngā whaikōrero i mutu ai? Inākuanei ngā whaikōrero i mutu ai. Ināhea te pere i tangi ai? Kātahi anō te pere i tangi ai. Ka mutu pea. Nō reira e te whānau, tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi. Kātahi anō koe ka āhei te kī mai Māori ao i te pō. Haumi e, hui e, tāiki e.